Mi mamá lo había cortado y ahora todavía no se le despega de las manos y le estoy echando más Ariel. ¡Ay, allá está Ariel! Desearía hacer ya. Ok, ahora voy a revolverlo bien. Voy a revolverlo con estos dos. Mamá, ¿te quedó? No, anda a lavarte las manos. Porque se pega. Mira, todo tiene solución, tampoco va saliendo. Sí, pero el mío está súper pegajoso. Y lo vamos a revolver harto ya que es... Está bien pegajoso. ¿Sabes por qué el tuyo está así? Le colocaste mucho pegamento, se le echa poco. El tuyo ya está. Espérame, sí. El tuyo ya está ya. Ese es un consejo de mi mamá, el que les dijo que no hay que echarle tanto pegamento porque no después se te pega mucho. El mío ya parece chicle, No, no tenéis por los codos. Tengo hasta mis pelitos. Oh. Al tiro venimos. Bueno chicos, parece que el mío ya se hizo porque le eché más Ariel. Y está súper así. No te pregunto por el paseo la Willy. ¿No? O sea, sí me dijo cómo me había hecho. Bueno. Este sea el canal mío y de mi mamá, entonces, a ver. De mi mamá ya está listo. No está pegajoso todavía. ¿Todavía? ¿Viste? Está harto pegajoso el tuyo, mamá. El mío está más pegajoso que el de mi mamá. ¿Queda? Sí, yo te saco. Ya. Otro día vamos a ir haciendo más slime, ¿cierto? Pero con mi mamá, obvio. Mamá se queda corta. Y yo estoy ocupando el lápiz tuyo, mamá. Ay, no, ahora sí que no. ¿Y ahora sí? Ahora sí podemos decir que mi slime está listo. El mío todavía no.